Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, Allahu Taalânıñ selâmı üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba degen pek meraqlı bir rubrikasında siznen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevap bermege tırışamız. Bugün seyircilerimiz bizlerden soray, deyler ki, ne içün evde sızğırmağa mümkün degil? Endi bunen alâqalı ne aytmağa mümkün? Kerçekten, baqqanız vaqıt sızğırmaq güzel bir areket dep sayılmay, eñ birincisi o. Bunıñ yanında farqlı-farqlı körüşler bar, onları açıqlamaq kerek. Yani sızğırsañ, işte, aqşañ olmaz, evde bereket olmaz degen laflar bar. Bilemiz ki, bereket rızıqtır, rızıq da Allahtandır. Sızğırğandan soñ, o, yani o eksilmey, öyle bir rivayet Hazreti Peyğamberimizden, sallallahu aleyhi ve sellemden, keçkeni men bilmeyim. Onıñ içün o, onıñ alâqalı degil. Rızıqnı bergen Allahtır, Allahtan isteycekmiz. Lâkin bu yanında sızğırmaq, tabiy ki, evde olsun, başqa bir yerde olsun, yani güzel bir areket olmağanı içün öyle bir şey aytqanlar. Bu yanında aytalar ki, sızğırsañ, meselâ, şeytanlar kelir, dep aytalar. Tabiy ki, bunıñ da aslında baqğanımız vaqıt rivayetleri zayıftır, yani o, kerçekten uzaq bir şeydir. Amma musulmanlarğa, yani sızğırmaq degen bir areket yaraşmay. Sadece eger zorlu bir halde qalsañız, sızğırıp ense bir şey toqtatmaq ya da bir alâmet etmek isteseñiz, o vaqıt belki mümkündür. Amma bunıñ yanında boş boş şeylernen oğraşmaq dinimiz boyunca caiz degildir. Sızğırmaq da böyle boş işlerden sayıla. Musulman öz vaqtını tolu-tolu yaşaması kerek. Sızğırmaq yerine onı ibadetnen, dualarnen keçirmesi kerek. Allahu Teala cümlemizge öyle qullardan olmağa nasip eylesin. Bunıñ yanında da bizlerge kerçekten de Bir tek Allahqa ışanıp, rızqında, bütün yahşılıqnıñ da, yamanlıqnıñ da Ondan olğanını unutmaması kerek ve biz Onı unutmasaq, o vaqıt yaşayımız da bir añlam qazanır. Allahu Teala cümlemizni öyle qullardan eylesin. Allah'ın selâmı üzerinizde olsun.